네, T1의 솔로 퓨지 제우스 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. 감사합니다. 우선 먼저 왕의 솔로 퓨지마. 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. 퓨지 제우스 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. 네, T1의 솔로 퓨지 제우스 선수 만나보겠습니다. 오, đúng anh em. Mình có nghe cái chữ solo queue mà. Hay là mình nghe lộn? 입니다. 승리 축하드립니다. 감사합니다. 15 SKT의 LCK 최다 매치 23연승 기록과 타이를 이뤘습니다. 이렇게 기록을 써내려가는 주인공이 되면 어떤 기분인가요? 사실 지금 현재 진행형이라서 BOG야. 아직은 실감이 잘 안 나는 것 같고 나중에 좀 회상하면은 그때 좋았지 이런 생각할 것 같아요. Solo POG đúng không? Tức là ngày hôm nay chỉ có hai cái. T1의 Solo POG, rồi ok ok. Ludic Solo POG. Solo POG tức là ngày hôm đó BO3 đó chỉ có một thằng được POG thôi, là thằng xuất sắc nhất trong hai ván thắng thì chỉ có một thôi. Lỗi luôn. 타이를 잃었습니다. 이렇게 기록을 써내려가는 주인공이 되면 어떤 기분인가요? 사실 지금 현재 진행형이라서 아직은 실감이 잘 안 나는 것 같고 나중에 좀 회상하면은 그때 좋았지 이런 생각할 것 같아요. 지금은 약간 계속해서 연승을 이어가고 열심히 해야지 라는 마인드 같은데요. 먼저 1세트 조합에 대해서 여쭤보도록 하겠습니다. 요즘 잘 나오지 않는 미드 스웨인과 그리고 그라가스를 곁들인 조합을 가져갔는데 어떤 방향성을 바라봤던 뱀픽이었을까요? 일단 스웨인도 리메이크 되고 나서 저희 팀에서 많이 연습도 해보고 준비를 해서 꺼냈던 것 같고 그라가스 픽은 이번에 상향이 되면서 좀 어느 정도 생각을 하고 있었는데 저번에 대회 보는데 이제 너구리 선수가 하는데 좀 좋아 보여서 저도 꺼내볼 생각했던 것 같습니다. 제우스 선수의 시원한 술통 덕분에 이번에는 수박이 아니라 술통이더라고요. 경기가 26분 만에 끝나기도 했습니다. 분석 데스크에서는 와 진짜 완벽한 경기였는데 마지막에 귀환 끊긴 거 그거 좀 웃겼다 이런 얘기가 있었거든요. 진짜 끊긴 거 몰랐나요? 일단 그때 돈을 굉장히 많이 들고 있어서 쓸데없는 큰 지팡이 두 개 사려고 했는데 그래서 그 상점에서 누르고 있었는데 앞에서 코앞에서 텔 타고 있길래 라라 이거 진짜 지면 큰일 날 것 같은데 해서 좀 괜찮았는데 한 1, 2초 있다 보니까는 그래도 한타 괜찮은 것 같아서 그래서 웃으면서 마무리했던 것 같습니다. 그런 해프닝이 또 있었습니다. 오늘 선제 공격 그라가스를 썼잖아요. 좀 기존에 쓰던 AP 그라가스에 비해서 딜도 굉장히 진짜 순간 딜이 어마어마하더라고요. 어떤 장점이 있는지 여쭤볼게요. 일단 라인전에서 리드를 잡았을 때부터 돈을 좀 자유자재로 뜯을 수 있다는 장점이 또 있는 것 같고 그리고 딜도 룬 중에서는 선제 공격이 제일 나중에 nói cái này các bạn đừng trách mình là nhiều khi là mình kiểu như là bên một số cái tình huống trước đây khi mà MC của Việt Nam hỏi ví dụ như câu này, cái câu này, một cái câu như thế này MC của VZ ai cũng có thể dễ dàng hỏi được cả. Nhưng mà các bạn coi cái phần phỏng vấn này nó hay là do cái gì? Do thằng trả lời. Mình thì tất cả mình thấy khoảng nếu mà khoảng 10 thằng ở VZ mà 10 vận động viên ở VZ mà hỏi câu này, em có thể nói chút xíu về cái bản ngọc của con Ragaz lên đòn phủ đầu ở trong game đấu đó không? Dạ em lên tại nó mạnh là hết cỡ. Chắc luôn 10 thằng thì 9 thằng em lên. Nên em có thể nói nó mạnh mới sợ. Vậy thì lại trên đó 때려서 돈을 빨리 벌어서 템 빨리 뽑고 더 세져서 더 많이 때리겠다. 네, 그 이상적인 거. 굉장히 이상적인 그런 조합 같은데 혹시 영감은 어디서 받으신 건지 여쭤봐도 될까요? 제가 이제 솔랭에서 그냥 하고 있었는데 상대팀 탑이 이제 케냐 선수였는데 케냐 선수한테 좀 선제 공격을 많이 뜯겨가지고 네, 좀 거기서 영감을 좀 얻었습니다. 케냐 선수가 쓰는 거 보고 좋아 보여서 네. 오늘 또 이렇게 쓰게 됐군요. 그러면 탑에서 2세트에는 도부 선수가 피오라를 선픽했거든요. 예상했던 픽이었을까요? 사실 중국 쪽 대회에서는 그런 챔피언들 선택이 많이 나와서 진짜 신기하다 이런 생각하고 있었는데 실제로 대회에서 이런 매치업을 해보니까 좀 약간 솔링에서 할 법한 매치업이라서 좀 되게 신기했습니다. 근데 게임 시작하기 전에 뭐 어떻게 상대해야겠다고 생각했는지 궁금해요. 일단 매치업 자체가 제이스가 좀 승부만 안 당하면은 계속 이길 수 있어서 피오라가 강한 타이밍에
어떻게 잘 대처할까를 뭐 저항 저거를 펑펑 니옵다. 그 강한 타이밍이 모독의 억제를 했던 것 같습니다. 12분 만에 탑 2차 타워까지 밀었어요. 라인전을 어느 시점에서 이겼다고 확신했을까요? 일단 계속 압박을 하고 있었는데 좀 잘 버티셔서 그냥 좀 아쉬운 상태였는데 그때 탑 다이브에서 상대 탑 정글 둘 다 잡았을 때 좀 되게 기분 좋다 생각했습니다. 이후로도 과감하게 계속 탑 쪽으로 공격을 이었습니다. Trả lời hơi dài, mình nghĩ là sau lúc mà các bạn thử các bạn thấy là cái lúc mà cấm chọn á, cái lúc cấm các bạn để ý, cái lúc cấm chọn mà lúc mà nó khóa nó lock con dây vô thì camera có lúc mà trên cái layout overlay của broadcast thì nó có quay hình rớt. Thì thực ra câu trả lời đúng của cái câu này là em thấy khi nở bích con view ra xong mà em còn con dây là lúc em lock xong là em thấy là win rồi. Nhưng mà bởi vì đang phỏng vấn cho nên phải trả lời. Có cái mặt đó lúc đó là biết. Đầu tiên 이번 판 상황 같은 게 또 제가 또 딜을 좀 많이 넣어줘야 될 것 같은 조합이라서 이번 판 같은 경우에는 좀 제가 주도적으로 콜을 하려고 노력했던 것 같고 그리고 다이브 각이 나올 것 같으면 좀 강하게 말하는 편인 것 같아요. 딜 그래프 혹시 게임 끝나고 확인하셨나요? 네. 혼자 뿌듯했을 것 같아요. 팀원들에게 어떤 말을 해줬을까요? 딱히 말은 안 했는데 그냥 항상 게임 끝나고 딜량을 보는 게 좀 습관이라 보면서 chuyên gia chắc đam đúng không? 아니 요즘 아니 한 chuyên gia chắc đam chuyên gia chắc đam cuối trận đúng không? 받아가는 것 같아요. 다들 진짜 왜 이렇게 잘하는지 비결이 뭔지 궁금할 것 같습니다. 특별한 비결이 있을까요? 거 em chơi làm y chang vậy là được. 좀 따라줬다고 생각하고 그리고 MSI 갔다 와서 좀 대회하면서 좀 여유가 좀 생긴 것 같아서 좀 긍정적으로 작용하는 것 같습니다. 또 한층의 성장을 이뤄낸 것 같다는 얘기를 해주셨는데 자 이제 토요일에 큰 거 옵니다. 다몽기와 너구리 선수를 만나게 됐거든요. 이 탑 매치업에서 가장 기대되는 부분이 있을까요? 일단 너구리 선수랑 대회하는 게 또 제 연습생 때부터 좀 버킷리스트 같은 거였는데 근데 또 최근에 대회 보니까는 라인전을 너무 잘하시더라고요. 그래서 좀 도전한다는 마음가짐으로 잘 해야 될 것 같습니다. 그렇기 때문에 조금 더 많이 단단히 준비해야겠다는 마음이 들 것 같기도 해요. 빨리 마음이 큰가요? 아니면 설레는 마음이 큰가요? 일단 아직까지는 반반인 것 같아요. 붙어봐야 알 것 같다. 네, 네. 그러면 오늘 이렇게 빗뚫고 와주신 팬분들이 계시거든요. 팬분들에게도 한마디 부탁드릴게요. 오늘 일단 대회장 출근하는데 날씨가 너무 별로여서 좀 많이 안 오실 줄 알았는데 이렇게 많이 와주셔서 너무 감사드리고 정말 감사합니다. 요즘 팬미팅 재밌게 하고 계신가요? 일단 제가 좀 사람 사실 bên MCK khi mà 좀 네, 재밌고 thi đấu xong 신기한 거 아니 좀 뭐랄까 새로운 거 같아요. 네. Nó sẽ có fan meeting tức là đi gặp khán giả đi xem nó ở ngoài sau trận đấu. 팬미팅도 즐겁게 하셨으면 좋겠습니다. Có thể tặng quà xong rồi xin chữ ký nào cái thứ sau khi mà đội đánh xong. 승리 다시 한번 축하드립니다. 네, 감사합니다. 네, 이렇게 해서 제우스 선수 만나봤습니다. Và tuần này thì mình sẽ share cho mọi người một cái app tên là Grammarly. Đây là như kiểu là Digital Writing Assistant ấy. Mùa này thì đúng là rất đang hơi bị cực. Hơi cực xíu. Nhưng mà mình cảm giác là bắt đầu, cảm giác là bot đánh ok hơn rồi. Trận vừa rồi thì đúng là thằng Zed vẫn là thằng làm nhiều nhưng mà cảm giác là bot đánh đỡ hơn tí rồi. Bắt đầu là Kerea này nó xử lý kỹ năng tốt hơn. Kuma mặc dù vẫn còn pha chết đi đường khi mà đồng đội roam nhưng mà nhìn chung là đánh cũng tốt rồi, không tới nổi. Bắt đầu mạnh lên lại. Sợ lắm, bây giờ chỉ còn hy vọng Genji thôi. Honor đánh khá hơn chứ người sao? Tức là Honor bây giờ Honor nó bị cái chắc là mình nghĩ rằng là nếu như không đặt ra trước một cái kế hoạch cho nó thì bây giờ nó hay dễ bị lạc lối. Nhưng mà nếu như đặt ra được một cái kế hoạch sau giai đoạn cấm chọn để cho nó đánh như nào thì mình nghĩ là nó đang làm rất là tốt. Mình nghĩ là chắc là Honor làm tốt nhất là Honor như này giống biết các bạn biết giống ai không? Hồi đó có ai ta có bên nếu mà gọi là bên phía VZ là có Buffalo là một đội mà rừng khi mà đánh lên cánh trên á. Xác định là đánh lên cánh trên. Hồi mà Buffalo còn thằng Lộc á là đánh tốt lắm. Không phải. Ý mình đang tính nói là đây là thằng Honor là khi mà ở trong cái trận vừa rồi khi mà xác định kèo đường trên xong điều khiển thắng cấm chọn xong rồi cấm chọn xong điều khiển thắng là ở cánh trên là kiểu như vô bài đánh nét lắm.
là có được một cái định hướng cụ thể ở trong khoảng thời gian ban đầu thì đã làm rất là tốt. Thì đó là cái vấn đề của bên phía ban huấn luyện với lại tập thể với Tây Quan, mỗi trận phải xác định được giai đoạn ban đầu là phải cái hướng đi rừng rồi làm gì trong khoảng thời gian ban đầu. Nếu mà xác định được như vậy thì mình thấy Honor làm vẫn tốt. Honor kiểu landing thắng thì landing thua. Vấn đề là bây giờ T1 landing rất khó thua. Rất khó thua landing, tại vì ngay cả khi là bây giờ đánh với lại Genji đi. Ngay cả khi đánh với Genji thì thật ra mid ok, nếu mà gọi là thua chỉ số lính Châu Vi thì ai cũng thua hết. Nhưng mà Faker là một người mà khi mà đánh với lại Châu Vi thì ngay cả khi là có thua cũng thua không nhiều. Nên muốn T1 mà thua đường ở tại LCK rất là khó. Muốn T1 thua đường tại LCK rất là khó, rớt là bây giờ là kèo là không thua đường rồi. Bot thì đang bắt đầu lấy lại phong độ, cho nên mình nghĩ là bây giờ kiểu như bảo là Honor lane thua thì khó, thì mình nghĩ là rất là khó, tại vì lane không thua. Còn lane thua mới tính tiếp, khi nào lane thua tính. Nhưng mà có cái cánh trên như vậy khó thua. Có cánh trên như vậy khó thua, cứ hả vác lên đường trên cam cho sết, tỷ lệ thành công cao. Ở nói chung là cứ đợi tới chung kết thế giới đi. Tạm thời bây giờ thì đợi tới chung kết thế giới. Còn bây giờ cứ nói chuyện LCK chứ, là bây giờ so sánh hai giải đấu nó không có ý nghĩa gì hết. Tại vì LCK thua rồi. Từ giờ cho tới chung kết thế giới, nếu các bạn là fan LCK gặp mấy thằng fan LBL thì mình cúi đầu mình đi thẳng nha. Mình đừng có đứng lại mình nói chuyện, nó mất công lắm. Nói hồi nói không lại đâu. Mà mình đang không biết là bên phía LBL hiện tại nó có cái cộng đồng fan nào lớn không ta? LCK thì tại vì cái thời gian nó được chiếu ở tại Việt Nam nó từ lâu rồi. Cho nên là cái lượng fan cũng được xây dựng từ cách đây cũng phải là 6-7 năm rồi. LBL thì đang ngoài cái chuyện là theo dõi sọp ra, không biết có một cái không tính fan sọp theo dõi LBL. Mà hồi đó mình có thấy như có một số, tại vì chắc là mình thấy là tại vì bên LBL đang thiếu những người dịch content á. Bên LCK thì mình ngoài cái chuyện mà được phát sóng bằng tiếng Việt ở tại Việt Nam thì họ có những cái nhóm fan rất là tâm huyết. Đây cũng là một cái điểm mạnh của fan LCK. Họ có những cái nhóm fan kiểu như rất là tâm huyết và họ sẽ tự mình dịch content rồi kết nối giữa bên Hàn với lại những người hâm mộ tại Việt Nam. Cho nên là nó cũng xây dựng được một cái cộng đồng mình nghĩ khá là mạnh. LBL thì hiện tại đang bị thiếu cái đó. LBL hiện tại đang thiếu một cái những cái đội nhóm tâm huyết để dịch content của LBL để có thể giúp cho cái việc làm hình ảnh rồi kết nối rất là quan trọng. Việc đánh thắng là một chuyện, đánh thắng chắc chắn thì cũng sẽ tạo ra fan rồi, nhưng mà có được thêm những cái content để cho fan nó cảm thấy gần gũi hơn và cảm thấy đây là những người mà nó có thể kết nối được nó vẫn tốt. LBL bây giờ đang thiếu cái đó. Tại sao LEC không phổ biến? LEC thật ra cũng được, muốn một giải đấu nước ngoài nào phổ biến ở tại Việt Nam thì yêu cầu tiên quyết là phải có bình luận tiếng Việt. Bắt buộc. Không thể nào mà một giải đấu mà xây dựng được một cái cộng đồng theo dõi nó ở tại Việt Nam mà không có bình luận tiếng Việt cả. Cho nên nếu mà câu hỏi các bạn đặt ra tại sao LEC mà cái độ hiện diện của nó ở Việt Nam bị hạn chế, tại vì đơn giản là hiện tại không có bên nào có cái quyền bình luận tiếng Việt LEC cả. Mà khi không có bình luận tiếng Việt thì rất là khó để cho người hâm mộ có thể theo dõi được. Tại vì số lượng người có thể theo dõi giải đấu với bình luận tiếng Anh nó cũng không phải là quá nhiều. Cần phải có bình luận tiếng Việt mới có thể xây dựng được. LEC thời mùa 3 năm chả đông fan, đúng rồi. Hồi đó các bạn biết là LEC thì số lượng fan lúc đó thời gian đầu chắc cũng không thua kém gì so với lại bên phía các đội mạnh của châu Á đâu. Hồi đó mà với lại LEC đó cũng rất là hấp dẫn, gọi là LCS EU đúng hơn, LCS châu Âu lúc đó còn hấp dẫn khi mà có Fnatic, có Gambit, có rất là nhiều những cái đội mà có nhiều fan, tại lúc đó còn bình luận tiếng Việt. Nhưng bây giờ khó quá. Hôm bữa mình đang hồi mất công nói trước bữa hôm qua, nhưng mà mình hy vọng là sắp tới sẽ có bên nào kiếm được cái bản quyền LEC bình luận. Mình sẵn sàng, nếu như mà có được quyền bình luận LEC trên kênh mình làm, có thể là mình không cần tiền công gì nhiều đâu. Chỉ cần có cái quyền phát sóng thôi. Cho Lu cái quyền bình luận cái tối, Lu bình luận LEC cho anh em coi. Fan Cloud9 Việt Nam đông lắm, đúng. Tại vì hồi đó thì thứ nhất là cái lối chơi Cloud9. Thứ hai hồi đó content làm về Cloud9 cũng khá là nhiều. Đúng rồi, hồi đó mấy anh em cộng tác viên là những người thường xuyên, mấy anh em cộng tác viên kiểu như Lợi nè. Rồi hồi đó có thằng Lợi thì có làm cũng tương đối là lâu.
Thằng Trung hồi đó tính ra không có làm những cái giải đêm đâu. Tùng lúc mà Tùng vô thì cũng là không còn những cái giải châu Âu nữa rồi. Không còn làm nữa rồi, cho nên Tùng cũng không phải là người bình luận châu Âu. Hồi đó có mấy thằng cũ, mấy bình luận cũ. Kiểu như thằng Tân á. Thằng Tân, thằng Bông ở trong miền Nam có mấy thằng cũ hồi xưa mới có bình luận mấy giải châu Âu Bắc Mỹ. Còn thời Linh Tùng vô thì nó hết rồi. Hảo đâu. Cho nên là mình hy vọng là có bên nào cho Lu cái quyền gọi là restream lại LEC và Lu cắt một tuần hai đêm cho anh em. Cắt mấy trận đinh LEC. Hứa. Không cắt làm con chó. Mà rất tiếc là cái quyền LEC nó bị cái là LEC không cho restream nha anh em. Ví dụ như một cái giải đấu khác của Riot á, là cái giải LCS, mình nhớ hồi đó LCS nó còn cho các streamer có thể ngồi xem. Nhưng vấn đề là streamer đó phải được vào cái chương trình của Riot. Nó có cái chương trình của Riot thì cho phép streamer ngồi xem LCS. Nhưng mà LEC không có cái chương trình đó. Ngay cả là ở châu Âu cũng không được xem LEC để mà vừa xem vừa stream vừa bình luận. Cho nên là cái bản quyền của LEC nó hơi khó. Cũng khó không thua LCK cả.